Kui ma siia selle näituse peale mõtlesin, et kunstimajas tuleb, siis tegelikkuses ma ei osanudki mõelda ennast muusse ruumi kui see siin. Sest kunagi ju minu lõputöö üks sai siin esitletud ja millegi pärast see eraldiseisev ruum siin õue peal on tegelikult just see, kus sa saad aja maha võtta ja pisut nagu mõelda mingis rahulikumas võtmes, ükskõik kas siis aatomipommi plahvatuse peale või siis ka selle peale, mis siin praegu on. Et pildid tunduvad võib-olla natuke naiivsed, kui ma mõtlen selle monumentaal see formaadi peale, mis siin nagu ette antud on, aga samas aknast ma näen veidraid aknaid, mis on lasteaia omad ja ausalt öeldes, kuna see näitus on täiesti lapsesõbralik, siis võime võtta lasteaia rühma ka siia sisse ja me ei pea kinni katma mingeid pildiosi, mitte kunagi. Nii et ta on tegelikult minu taaline rutiinne suve miljöö. Ja kuna mul oli kange soov teades ette, et see on septembris oma suve pikendada, ja ma arvasin, et ega teised pole ka rahul sellega, et suvi kestab 3 kuud, 2 kuud, 1 kuu, kuidas kellelgi. Ma tegelikult tahtsin seda venitada oktoobrini. Lihtne põhjus. Ja üks asi, mis kindlasti oli väga oluline, oli see, et ma juba tükk aega mõtlesin, et ma ei taha maalida inimest. Ma lihtsalt ei taha maalida üldse ühtegi inimest, sest mul sai inimestest lihtsalt kõrini mingil hetkel. Ja mida muud sa siis maalid, kui seda, kus su silm puhkab inimestest? Et siis see loodus, mida ma polnud kooliajast saadik nagu kordagi proovinudki maalida, tundus selline põnev väljakutse vähe sellest, et ma ei olnud värve tegelikult ka eriti kasutanud tõesti. Nagu juba ette kuulutatud reklaam ütleb, minu tööd on monokroomsed enam vähem kõik olnud. Ja see, et ma julgen võtta üldse kollase või rohelise karbist välja, see on minu jaoks nagu suur samm edasi. Ja mõnes mõttes ongi selline emotsionaalne katsetus, et mis siis on, kui ma vaatan oma ümber ilusat suvepäeva, kus aatomipomm ei peaks plahvatama, aga vahel ikkagi plahvatab kuskil midagi, et siis mis siis pildile saab, kui seda pommi välistada, kui seda mitte vaadata, et mitte vaadata kõike. Jah, muidugi ma pildistan ka ja kõikide nende taustadeks on olemas pilt, aga pilt ei vasta tegelikult ütleme sellele, mis nüüd siit välja tuli. Et kindlasti te ei arva võib-olla, et see üks pilt on inspireeritud lupiinidest ja kõik näevad seal hoopis midagi muud. Ma juba testisin, enamasti nähakse kadakaid, aga mina hakkasin lupiinidest pihta. No, siin on, selle formaadiga ongi nii, et loodus on ju lihtsalt nii suur. Et see on tegelikult miniatuurne variant üldse nagu nii mingisugusest episoodist, mis ma seal nägin. Kuna me näeme vist, ma ei tea, see nurk ei ole eriti lai, mida inimese silm haarab, ta ei ole kindlasti 360 kraadi. Siin oleks lahe, kui oleks see 360 kraadi, mul olekski see rannatool ja liiv ja mõnus vedelemine ja mõõtaks korraks aja maha. Et see pisike pilt, see nõuaks veel rohkem tööd. Et siin on, kui oleks veel väiksem formaat, ma mõtlen, et siin on selline vahepealne vorm. Aga siiski minu jaoks juba piisav on see kogus siin, et ma saan korraks nagu aju puhkama lasta. Aga tööprotsess oli tõesti nii, et ega ma ei raatsinud suve ajal seda teha. Ma suvel tegin väljas mõned visandid, aga ma talletasin, ma tõesti seekord teadlikult talletasin, valgust, talletasin tegelikult kõiki neid imelisi taeva mudeleid roosadest, värvidest alates ja püüdsin siis lõpuks võimalikult vähe neid siia tegelikult reaalselt sisse panna. Täpselt nii palju nagu mu emotsiooniks nagu vaja on. No, saab kindlasti teha veel hulka rohkem pilte. Ja mulle tundub ka, et ma teengi, et see oli tegelikult selline esimene arglik lähenemine sellisele loodusele, sest see on nii võimas. Et ma proovin ilmselt veel mitmeid erinevaid vorme. Siingi on näha ilmselge, et need ei ole ühe teeserviisi tassid, et need on kokku pandud erinevatest serviisidest. Aga nii ongi.